chicos, ¿cómo están? Esperemos que estén súper bien el día de hoy. Perdonen si no se ve. Perdonen si no se ve muy bien. Dale, y de uno voy y después otro yo, ¿vale? Perdonen si no se ve muy bien la cámara. Pero lo que vamos a hacer hoy va a ser slime con globos. Slime con globos. Perdonen por hacer todo el tiempo slime. Pero es lo único que nos llama la atención, ¿no? Así que bueno, los globos no tienen ningún nombre, no sabemos nada de lo que tiene adentro, ya ni nos acordamos. Lo pusimos nosotras, pero no nos acordamos que tiene. Ajá. Bueno, yo voy a empezar con... Yo voy a empezar con... Como quieras. Voy a empezar con este. ¡Ay! ¡Ay! ¡La plasticola! Vamos. Vamos bien todavía. Ahora yo me toca uno chiquitito. Espero que no sea el colorante. Bueno, ahí yo ya puse todo, así que vamos. Sí, bueno, ella iba a agarrar, a ver. Bueno, yo elegí este. Ya eligió ella. A ver. Que no se explota. Bueno, vimos, ahora ya le traje otra tijera. Era el colorante, chicos. El colorante le tocó. Por suerte no me manché. Por suerte. Bueno. Esperen que no revuelvo. No se puede revolver. Cierto. Bueno, Por suerte no vamos con el siguiente. ¿Te toca una chiquita o una grande? Bueno, acá va ella. Bueno, acá yo agarré este. Ya sé qué es, chicos, perdonen, no les quise decepcionar, Miren, no sé si se ve en cámara, pero está todo lleno de brillos. No sé si se ve algo. Me tocó el Mira, brillo. acá, ven, acá, todo acá. Todo brillo y ahí el... no te faltaba que me... Ay, le saltó todo. Pues este sí saltó todo, chicos, no se lo recomiendo. Ahí, ven. Y acá también, solo que me parece que no se ve. ¿No habías grabado? Sí. ¿Lo habías parado? Perdonen. Ya va por el siguiente. Bueno, Ahí vamos es a correr líquido, nomás chicos. para las luces. Chicos, es líquido. Tengo mucho miedo. Vení. Vean cómo se ve. Se ve horrible, pero bueno. ¿Qué es esto? ¡Ay! ¿What? ¿Más colorante? ¿Qué? ¿Más colorante? Bueno, aunque hay algunos que los hizo mi papá. Vamos con el siguiente. Tres. Bueno, a mí me tocó, agarré este que es el último grande y ahora lo voy a explotar. ¿No? ¡Ay, era la espuma de afeitar! Quedan otros, ¿eh? Casi me mato. Bueno, ahora está más lindo, ¿ves? Chicos, se lo juramos que esto no tiene nombre, pero la verdad es que nos está dando mucha suerte porque nos está dando justo los elementos que van y van, ¿no? Sí, qué suerte. Así que vamos por el próximo. El siguiente globo es ese. A ver, me toca acá. ¡Wow! Le saltó todo. A ver qué era. Ariel, ¿Era el Ariel? el activador. Aquí tirando. Bueno, ahora vamos con el siguiente. El siguiente. También. Tres. Ahora solo queda este, que es el único ya. Así que voy a... ¡Ay, era más plasticola! ¿Por qué es más plasticola? No sé. Es que a algunos le hizo mi papá y no sabía mucho que había. Entonces, puso ahí, ¿no? Bueno, ahora voy a revolver un poquito yo y otro poquito de Eugenio. Hasta que nos quede el slime. Ay. Ups.
Bueno, este slime me parece que no va a quedar. Y si no queda, después le pondremos un poco más de bórax. Oh. Bueno, algo es algo. Voy a tirar un poco de la... No, hay notici, en la calle, en la calle. En la calle, en la calle, en la calle. No, está muy... Espera, vamos a ver cómo lo tira. No, te va a matar la abuela. Mira lo que voy a hacer, Esta es de una pro. No le intenten en casa. Mira, ahí tiro. Ahí se le caía el slime, ¿no? ¿Y si no? Aquí sale. Así que voy a seguir revolviendo. A ver. Voy a seguir revolviendo. Ahora es el tiempo de F de la abuelita. Ay, bueno, está bueno. Está bueno. Creo que es suficiente agua, ¿no? Mostrarle lo que tiraste. Vean lo que tiré. Ahí hay uno y allá está más. Los de al lado van a decir, slime. Pum, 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 Y pum. se van a dar cuenta que es agua. Esto me está quedando. Vamos arriba y tiramos el balcón. No. Dale. ¿Y ahora, güey? Esperá, estoy revolviendo, ¿verdad? Bueno, ahora va a ser mi turno de mezclar. Chupa de cake. Ahí volvemos, chicos. Vean esto. Ya no se ve tanto. Ya le hemos puesto un poco de bórax. Un poquitito nada más le pusimos y vean ya cómo nos ha quedado. Uy, parece como que brilla en la oscuridad, ¿no, chicos? Miren. Mira que radiactivo, mira. Y a ver, si Román, dame Mira. el play, Román. ¿Estás viendo Ay, este mira. video yo ni loca a gusto de vos? ¿Sabes por qué? Y además yo no te nombré primero porque sí. No hay ningún problema para mí. Hasta podría haber nombrado primero a Karen o a Benicio. Contanos tu historia, chicos. No, nada más eso. Pero nombrar de qué. Porque yo en el otro video que hicimos, de haciendo Fluffy Slime, y si no lo vieron, vayan a verlo corriendo ya que está quedando, chicos. muy bueno. Mira, ya está quedando, yo lo voy a agarrar ya. Está buenísimo. Parece como radiactivo en la cámara a veces. Esto ya se puede agarrar. ¿Lo puedo agarrar? A ver, vamos a ver. ¿Lo puedo agarrar? ¡Wow! Está buenísimo. Vení, vamos más a la luz. Acá. Vengan. A ver, un momento. Esto tiene Subite ahí arriba. brillantina. ¿Vamos a hacer más, dice la abuelita? No. Nada, ¿no? Este está buenísimo, chicos. Se lo recomiendo que lo hagan. Está buenísimo el slime con globos. Ahora ella lo va a tener un ratito, Euge. Escuchen, vengan. Pongan todo a todo volumen. Vean. Órale. A ver si te sale la burbuja. Miren, a ver, vamos a ver. ¡No! A ver. Creo que la verdad que es muy chiquito, chicos. No. A ver. Ay, Bueno. bueno, algo es algo. Bueno, chicos, así que hasta acá el video de hoy. Espero que les haya gustado. A mí me encantó. Así que no olviden suscribirse y darle like. Un saludo para nadie. Les sugiero que pasen por el canal de Francisco Blanco, Karen Machado y
Redoble de tambores. Karen Machado, que es mi amiga, que la quiero un montón. Saludos besito. para Abril. Un saludo para Abril Todas y tus amigas. María de Los Ángeles Tolosa Caballero. Bueno, no Así olviden que- suscribirse. No olviden suscribirse, por favor. Ahí saltó un pedacito del like. Bueno, Bueno, chao. chao. ¡Mua!